Ni sa bula vinaka tale mai vei kemuni na wekada ka o ni sema voli tiko mai ena bogi vinaka edai. Vei kemuni na sarasara live tiko mai qori ena Viti FM Facebook page, neitou Viti FM Facebook page, ni sa bula vinaka. Ka vaka tale ga kina au vakabula tu yani vei kemuni na veiviti ni sarasara live tale tiko ga mai ena live stream ena bogi edai. Ena vuku tiko ga ni noda sere vou ka dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na veisiga, ki na siga Vakaraubuka. Mai na ni sivi na 8 ena 20 na miniti, dau namaki tiko kina ena vuku ni noda sere vou ka dau rogoci tiko yani vei kemuni ena kena rogoci tale tiko ga neitou Viti FM 92.2 na FM, ka vaka tale ga kina na kena saravi live tale tiko ga e neitou Viti FM Facebook page. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tu mai ena bogi edai, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni veitavi so ka ni veiqaravi tiko kina mai sa na qori, vakabibi vei kemuni na yadra bogi tiko ena bogi edai. Namaka tiko mai ena vuku ni noda sere vou. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. E sa dina sara na Viti FM 92.2 na FM ena vuku tiko ga ni nodaru parokaramu vakarautaki se koya qori na Sere Vou kei Paradise Beverages, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka da dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka, nikua dua tale tiko na noda sere vou ka da na rogoca tiko yani na kena italanoa. Au na sega ni vabalavutaka na noda sere vou ka yaca tiko ni sere ka mai lagata na daunisere oqo na o Suliasi Uluilakeba. Na yaca ni nona sere oqo na Vukumudrau Wale Ga. Ka biuta vata na kena rorogo kei na kena volai vata na qaqa ni sere kei na kena ituvatuva se koya oqo rau turaga tau Suliasi Uluilakeba. Ka mai record-taki na sere oqo ena Baka Production Fiji. Ka vaka tale ga kina na kena sound engineer se koya oqori mai vei Suliasi Uluilakeba. Vinaka vakalevu tale ga vei turaga tau Suli ena vuku ni kena vakarautaki tiko mai na sere oqo, vakabibi tale ga na italanoa ni sere ka yaca tiko ni sere oqo na Vukumudrau Wale Ga. Kena mai katoni tiko ena volau ni katokatoni na Baka Production Fiji. Au sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai na Viti FM Facebook page. Ki vei Lavo Roko Vatu, bula vinaka, ka vaka tale ga kina vei Fire Set Mana, veinanumi tale tiko ga vei iratou na CBS Civil Team e Funafuti, Tuvalu, dou sa bula vinaka na itokani na luveiviti, veisemati voli tiko mai kina. Ia me baleta tiko na noda sere vou na kena italanoa, ka yaca tiko ni noda sere oqo na Vukumudrau Wale Ga. Sa i koya oqo na kena italanoa. Oqo e me baleta tiko ga na italanoa ni dua na gone ni Nawailevu, Bua, ka sere tiko ga ni vakavinavinaka vei rau na nona itubutubu, vei rau na nona itubutubu lomani ena nodrau veisusu kei na veituberi uasivi mai na koro ko Nawailevu, sa i koya oqori mai Bua. Ka na italanoa ni sere oqo e maucokona vinaka na kena usolu vinaka tu na kena talanoataki tiko na vuqa sara na dredre dau sotava na cauravou qoka ena bula tu vakanakoro. Kila, eda kila vinaka tu na bula eda sotava tu mai na nona na veisusu mai na koro, na vanua eda susu mai kina, ka vakabibi na veidredre eso eda dau sotava, e. Ka dau nona cakacaka voli ga na teitei kei na vakailala. Kevaka o ni na rogoca tiko na sere oqo, na rawa ni o na rogoca vinaka tale ga na kena qaqana, na kena tuvani vinaka tu me baleta na dredre e sotava na cauravou ka talanoataki tiko ena sere oqo. Yaco na gauna me sa kacivi kina me sa lai veiqaravi mai Victoria, Australia, ena kabani na Greenham, ena yabaki sa oti, se koya oqori ena yabaki 2024. E marautaka tale ga na cauravou oqo ka na liga ni veisusu ni ka ga e dau gadreva se tagica, e rau sega vakadua ni dau gole tani mai kina vua na nona itubutubu, rau sega ni dau vakasega vua, ka vakabibi ena vuku ni veika e dau gadreva ko se tagica vei rau, na nona vinakata ko vei rau na nona itubutubu, rau vakarautaka vua na liga ni veisusu vinaka vei rau na nona itubutubu oqo vua na cauravou oqo. Ia, sa sere tiko ni vakavinavinaka vakalevu vei rau ka sa dau votai yadudua tale tiko ga kina na sere oqo vei kemuni kece sara tale ga na wekada ka dau vakamuria tale tu ga mai ka taleitaka na veisere kece sara ka dau biuta vata ka lagata turaga tau Suliasi Uluilakeba ka dau kilai tani tale tu ga na buturara ni lagasere mai o The West Fiji. Vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai, vinaka vakalevu ena vuku ni sema mai. Sa i koya oqori na italanoa me baleta tiko na cauravou ka lagata tiko, ka lagati tiko ena italanoa ni sere oqo, ka yacana tale tiko ga na Vukumudrau Wale Ga. Qaloqalo kosova kece tu na kena uciwai. Rawati na sasaga kau yadua bula tu ki tai. Sa i Green Ham e Victoria, Australia. 204 meu biuta na noda vanua. Dau nanuma lesu tu na veitabagauna. Bula ni teitei mai na koro niu qara na bula. Vilikesa kei Dawa na tamaqu na Wailevu Bua. Kei Darusila Tuvi ena Gadoa, tinaqu dau mosita. Vakavinavinaka levu nomudrau veisusu. Rusiate kei Dawa e Victoria e sa loloma. Vinakataki na yalayala ni vosota kei na loloma. Tale e boto ni vutaqu sa i kemudrau na kena vatu tale. Au na dredre ga ki vu ni yaloqu na yacamudrau e veisiga. Au mai bula marau na vukumudrau wale ga. Vinakataki na yalayala ni vosota kei na loloma. Rui tale e boto ni vutaqu sa i kemudrau na kena vatu tale. Au na dredre ga ki vu ni yaloqu na yacamudrau e veisiga. Au mai bula marau na vukumudrau wale ga. Aga ni yalo rere na bula e veisiga. Aga ni yalo rere na bula e veisiga. Aga ni yalo rere na bula e veisiga. E veisiga. E sa koya oqori vei kemuni na wekada ka ni sa buli tiko mai ena bogi edai, sarasara live tiko mai na neitou Viti FM Facebook page, live ena vuku tiko ni noda sere vou kei Paradise Beverages, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Sa i koya oqori na italanoa ni sere kei na kena rogoci tiko vei keda ena bogi edai, rawa tale ga ni o na sema tiko ena YouTube, raica tale ga kina na sere oqo na Vukumudrau Wale Ga, Kalagata, Turaga Tau Suliasi Uluilakeba. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai vei kemuni na veiwekani ena bogi vinaka nikua, na mataka tu mai na siga ni mataka ena vuku tale tiko ni Bogi Kei Iko, ka vaka kina na parokaramu vakarautaki oqo na Sere Vou. Sema mai na neitou Viti FM 92.2 na FM, rawa ni vakau tale tiko ga mai.